24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Kamakuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish, fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi To Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdi, bon siman, bon bini na 90 grado, bo kompas de noticia. Camino bota haña turbo noticia nan di mas importante, relevante, local, internacional y tambe Semper incluyendo e noticianan positivo den bo dia. Y pa sintonizarnos, bo por comunica cu nos na 568 9000, bo por WhatsApp nos enanan. Follow nos riba nos Facebook page. Di Instagram page 90 Grado. Nos ei tambe riba nos live stream riba Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM y tambe riba cable canal 432. Hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas of un seguro di auto bon proteha y bon cubri, New India Assurance ta kla pa asistí bo. Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi, ku un gym nobo, moderno, ku e mihó mashinnan, lèsnan den grupo motivante, esnan ki yega na Cuts and Curves bo tin te ku dies or di anochi pa hasi esaki. I ora bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku bon balans di proteina i bèrdura, bo por pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i bo por buska bo pan saludabel. I si bo kier un kuminda dushi tambe saludabel bo por haña esaki na Garden Fresh den e distrito di Nort, kaminda ku bo por upgrade bo siman ku Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan i risibí bo kuminda te na bo por di kas òf ofisina. I pasa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish nèt dilanti terminal di krusero. Lokal ta risibí 25% di deskuento riba ful e kuenta. I si bo bisa waiter ku bo skucha nos programa, bo lo haña un pan batí hasá ku keshi gratis aserka. Habrí di djesnor di mainta te ku ochor di anochi. I pa un bon koffie fresko, eso di mas fresko, mester ta geroost. Geroost aki mes na Aruba i Coffee Break ta usa koffie ku nan mes ta roost i prepará pa bo. Dus pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi. Y Aruba su department store unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. Y ora bo subi caya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Y si e bril no ta sirbi mesun bon mas, mi ta recomenda bo pasa yanan na Optica Moderna, caminda anan tin bril pa tur hende y servicio vap vap. Haci bo cita awe mes na Optica Moderna. Oyentenan, asina ki nos ta bai kuminsá. Ami ta Jenny Rey Dirks i ata aki nos titularnan di awe djaluna, 19 di mei. E tienda di edukashon a kumpli 13 aña di eksistensia i a selebrá esaki ku un konferensia di famia yamá Di generashon pa generashon. E lei di AZV mester wordo cambia pa cada ilegal mes cuminsa paga pa su propio cuido medico, esaki segun parlamentario Gino Gulu. Y tambe Saba tin 40 cama cera y no tin fondo pa haña e 40 cuponan aki habri. Esaki y mucho mas nos a bai tin tambe nos noticianan internacional, asina cu keda cu nos y laga nos cuminsa di biaha cu nos prome noticia pa awe. Manera nos a menciona, Tienda di Educacion a cumpli 13 aña di existencia y pa celebra esaki nan a haci un conferencia titula Di generashon pa generashon, un konferensia di pa famia. I Jonathan Trinidad, ku ta lektor na Universidat di Aruba i presidente di direktiva di Tienda di Edukashon, ta amplia. Tienda di Edukashon Aruba, kumpliendo mañan djestres aña di eksistensia den nos komunidat, ta un organisashon sosial komo tambe di un aspekto edukashonal i ta proveé shete diferente servisio na e komunidat di Aruba. Entre otro, tur esaki dirigí ta duna guia, konseho i sosten relashoná ku kriansa i lantamentu di mucha i hóben aki na Aruba. Komo e úniko organisashon lokal, komo tambe den Karibe ku un liña di telefon di un seis un, nos ta kontentu i orguyoso di por aportá diariamente na yuda mayornan i edukadornan En kuanto dunamentu di konseho, guia i sosten relashoná ku lantamentu di mucha i hóben, Tienda di Edukashon su punto i vishon operashonal ta basá riba e artíkulo 18 di Derecho di Mucha, ku ta duna un enfoke riba loke ta trata e responsabilidat di kada un, den e kaso aki di kada un di nos presente, ku direktamente òf indirektamente ta trata ku mucha i hóben tur dia i ku tin un impakto òf ku por hasi un impakto positivo den loke ta trata nan desaroyo i kresementu den su totalidat. E minister. Minister di Enseñansa Gerlin Croes tabata presente na Universidad di Aruba y a hiba palabra pa tur esnan presente. Nos tin den nos seno familiar, den nos trabou of unda ku nos ta konosínan algun chikitonan ku ta rondoná nos ku hopi biaha den e mundu di awendia nos tin poko reto pa sa kon nos tin ku anda ku eduká nan pero alabes tambe biba den lokual ku ta desaroyo ku nos ta biba kuné. Hopi ta e kosnan ku ami mes a bin ta wak komo mama den e último añanan pasobra hopi kos ta kambia den un forma hopi aselerá. I no solamente kon e mundu tabata ta di ora ku nan a nase pa awo, pero tambe tur loke ku nan ta bin kuné diariamente kas. E ta un challenge pasobra e ta algu ku nos no por kontrolá ora nos wak e desaroyonan di lokual ku ta nan akseso na informashon, e topikonan ku nan ta papia di dje, i nos ta puntra nos mes kiko mas tin ku bai bin na kaminda. Pero e ta rekerí di nos tambe hopi, manera di bisa hopi skills. Mayoria di nos ta traha oranan largu. Ami, mi tin seis siman den e trabou i un pregunta ku mi ta haña konstant, Kon ta bai ku bo yunan? Pasobra tur hende ta realisá nan mes kiko ta nifiká ora bo ta traha hopi ora, ora bo ta traha simannan duru. Anto bayendo kas bo ta kòrda, Ai Dios, e muchanan. Kon a bai ku e muchanan? Laga mi kore yama. Pero di nos tambe e ta rekerí pasenshi, e ta rekerí disiplina di nos tambe pa nos por mantené e disiplina pa disipliná nan. E Minister di Salubridad Publico, Asunto Social y Adulto Mayor, Mervin Wyatt-Ras, ta contento tambe di por a para ketu un rato y refleha riba famia. P'esei el a kompartí un mensahe importante, esta pa famianan eduká yunan i laga nan siña kiko kier men un hogar. Hopi biaha e informashon ku bo ta haña den famia, edukashon, ta wòrdu transmití di generashon pa generashon. Anto e ta hopi importante pa nos para ke tin esei na serka nos mes, manera kolega minister tambe ta esei padilanti. Dus ku nos tin hopi di kompartí, nos tin hopi eksperensia. I banda di esei, e konosementu ku hopi di nos tin, e ta importante ku awe nos ta huntu pa nos por interkambiá di esei. I mi tin ku bisa tambe ku e famianan durante e último añanan a mira hopi kambio. Nos famianan a bira hopi biaha di mamanan soltero, bo ta bisa òf tatanan soltero òf famianan miksto. Pero tambe dor di e retonan tambe finansiero bo ta haña ku hopi famia Ta dependé tambe di mayor ku tin ku traha durante oranan largu. Tin biaha dos tres trabou. Muchanan ta keda nan so na kas. Esei tin su konsekuensia tambe. Anto e ta papia di muchanan e ora di risiko. Si tin biaha kon bon intenshon e mayor tin, dus e no tei pa akusá niun mayor, pero kon bon intenshon e mayor tin, e ta haye e ora tòg ku e muchanan ta ei so, bo ta haya e sleutelkinderen. I e ta un situashon kaminda ku komunidat mester yuda. I Aruba ta paga kuido médiko pa personanan indokumentá ku no ta kontribuí na fondo di gobièrnu. Den hopi pais e gasto aki ta responsabilidat di e persona mes. Parlamentario Gino Goeloe a indiká ku apesar ku Aruba ta kai bou di konstitushon hulandes, no tur lei ta obligatorio pa apliká. I ora nos kai bou di Hulanda nos tin par di leinan ku ta konta pa Hulanda konta pa nos tambe. Manera e United Nation, nos ta kai bou di e lei di United Nation, esei nan nos tin ku yuda tur hende ku yega na hospital ku ta ilegal. Nos tin ku yuda. Nos tin ku yud'e pasobra nos ta kai, nos no mag ni nenga yun hende aki na Aruba na hospital. Bèrdat, ora bo yega Colombia, Venezuela, asta na Merka, si bo no tin un seguro, bo no ta drenta. Pero aki na Aruba, den nos konstelacion, nos tin ku aseptá esaki, lokual nos mester hasi ta e parti unda ku legalisá, esei ta algu ku ku tur hende ta papia di dje, legalisá e ilegalnan ku ta trahando kaba pa asina nan por paga belasting, azv, dan nos nan ta kontribuí tambe na e kaha di gobièrnu, pasobra aktualmente nos tin riba diesinku mil. Ilegal aki na Aruba. Un kos si, mi sa ku Ora bo bisa komo pais Aruba bisa ey no ta aseptá e parti aki Hulanda por bin bati na porta bisa of United Nations bisa ey shownan bo ta kai bou di e konstitushon. Esei ora bo ta bai haña e konfrontashon ku mater parti Hulanda ta bisa ey ok dikon pakiko anto e ora ey bin bisa e ta kosta Aruba plaka e ora Laga duna nos e plaka ei ku nos no tin. I tambe parlamentario Gino Gulu ta indiká ku no ta un sekreto ku e kasnan di kuido ta un problema hopi serio na Aruba. Kasnan di kuido di personanan no eksperensiá ta krea un situashon deplorabel pa e grandinan unda ku e kuido no ta esun mihó, pero tambe e grandinan ta wòrdu silensiá I asina por keda menshoná ku hopi situashon tristo ta pasa den kasnan di nos grandinan. Parlamentario Gino Gulo ta sigui elaborá. E tin kasnan ku a wòrdu será a base di negligensia di nos grandinan. Tin vários kas ku mi sa ku e kaso ke no menshoná kasnan pero tin par di kas ku mi sa ku a wòrdu será dor di negligensia. Pero nos tin un tarea pa hasi. Nos tin ku bai sigui kontrolá e kas aki tur luna, e kaso aki, i tin un lei. E kas tin un lei pa e kasnan di kuido privá aki. Solamente bo tin ku bai wak ku tur kas mester voldoen den e lei aki, bo mester un enfermero profeshonal, den e kaso aki dos enfermera profeshonal trahando den e kas. I tambe ta mester enfermeranan di nivounan, nos ta yama e nivou dri i nivou twee den e mundu di enfermeria. Pero nos ta bèrdat nos ta wak hopi den kasnan ta traha ku personanan no eduká, ku niun sort di diploma i ta kuida hende. I p'esei e minister Ursula Arends ku a tòg a purba di bin ku sierto kambionan, ku pa duna e kasnan aki un nan bisa e personal training na Xavier University kuminsá ku a tuma lugá pero nos tin ku sigui duna e personal training den kaso aki p'esei mester bin fondo pa duna e nan aki training pa nan por keda riba e nivel di duna kuido pa nan sa kiko ta remedi. Nos a ki efecto ta di remedi den caso aki y tambe mester tin mas control. E control ta inspectie. Inspectie mester bay tur luna y wak den e casa. Mi sa cu inspectie ta haci su trabou. Mi sa cu tin cas di actualmente tin par di casi cuido cu tin sancion riba nan. E caso ki tin den par di luna cu tin cu zorg cu koke koke pasa. Si nos ta sera bo porta sin bisa tambe. Dus tin control pero e ta algo nan ta bisa silencioso e ta pasa e ta ora algo bay full fout e bini den prensa pero e ta pasando. Parlamentario Gino Gulu ta indica cu el a bishita tur e casnan di cuido y a constata cu tin varios cas di cuido na Aruba ku tin mester di atenshon. Kada siudadano ku mira algu ku no ta bon den un kas di kuido por yama inspeksi i e trabou mester wòrdu hasí pa kontrolá i atendé ku esaki. Mi a bishitá tur e kasnan i mi a wak vários kas ku mester di atenshon i mi a geef aan na e kaso na inspeksi, inspeksi ta bai i ta hasi nan rapòrt i. Trabou ta ora asi. I mi mes ta bishitando un par di kas su nu en dan, mi nan bisa na hulandes, pa dis wak kon bai i kon por yuda pa mehorá e servisio. I p'esei, papiando di e parti di servisio, esei saba ku ta kas di ansiano ku ta haña na e kaso aki fondo di gobièrnu, pero aktualmente e tin kuarenta kama será. No tin fondo pa habri camera. Awor p'esei ami ta bisa no, laga nan zona na e fondo, por ta gobierno no tene actualmente, pero e ora ei bo pasa un areglo cu azv. E ora ei bo pasa un areglo cu azv cu surplus cu tin, e ora ei bo ta yega na un areglo pa por habri cuarenta cama ei, anto e ora bo por yuda bo grandi. E fondonan cu ta un par di miyon. Nos un par di miyon nan falta. Mi no sa fe mi kabes, mi sa si ku ta un par di miyon ku nan mester pa habri e kuarenta kama di bèk. I mi ta wak ku Nos por habié e fondonan ku tin. Se tabata parlamentario Gino Gulu. E ex parlamentario Ryson Santos do Nascimento uh, ta indica cu ta importante pa e pueblo di Aruba ta consciente di historia politico di país Aruba. Segun e politico, hopi biaha, e politiconan hoben cu ta drenta politica ta bende nan mes cu nan kier algo nobo. Pero segun parlamentario, si nos no sa kico ta e fundeshi di nos autonomia, pa sa e balor y e poder propio cu e pais tin. Ex parlamentario ta splica mas. Nos bai bek den historia, pasobra hopi biaha hende kier politica nobo, pero nos no por tin un politica nobo si sin realisa nos mes e fundeshinan di nos autonomia. Men ora bo bai bek den historia bo ta wak ku Betico a lucha pa nos unifica como pueblo, ora ku nos a unifica como pueblo e ora nos por a hasi un apelo riba e derecho di autodeterminacion. Esei ta lokual nos hasi. Como pueblo nos tin e derecho ku ta a base di derecho internacional constitucional, e derecho di autodeterminacion. Anto un pueblo ku tin autodeterminacion, un pueblo ku ta ku unda bo tin democracia, unda e pueblo ta reina, e pueblo ta duna su mes un constitucion cu tur e institucionnan aden pa asina ley por manda riba e ciudadano. Ley pa un, ley pa tur. Esey tin ley. Awor, locual bo ta wak e hendenan aki ta haci ta, nan ta pone nan flecha riba tur e institucionnan. Si bo ta wak cu nan ta haci esaki na un forma structural. Cada bia awor ta den, awor ta gobernador, den otro ocasionnan ta ta Officier van Justitie, PG, huez, etc. Anto locual bo ta wak ta cu no ta e interes di e pais, interes di e pueblo ta central, locual ta central ta e interes di e partido. Bo ta wak tambe na e manera con Wendrick y Gerlin ta papia, nan ta e politiconan supuestamente nobo, cu ta hibando un politica supuestamente mas moderno, pero no ta berdad. E ta un politica partidario, p'esei nan ta bisa, y scucha nan bon, nan ta bisa anos di gobierno avp Futuro, esei ta locual nan ke subraya. No locual ta na interes di pais. Si bo ta wak, por ehempel, e e cuestion di di Triple A, e ta hopi similar na e cuestion di Mike Meza. Pasobra locual bo ta wak ta cu nan kier pa e interes, e influencia, e poder di e gobierno aki prevalece den e board. Por bon, gobierno ta e accionista mayoritario caba, pero e no ta suficiente. Awor bo kier kita hende, anto e e ta e nan ta haciendo un manera cu ta zona profesional. Nan ta bisa si conforme statutonan, conforme ley, etcetera, etcetera. Pero nan no ta bisa cua articulo den e statuto, nan no ta bisa cua articulo den ley. Es mas, nan no ta bisa a base di cual criteria. Nan ta bay huzga si un board member por keda of no por keda. Pakico? Pasobra e motivacion su tras no ta e interes general. E misa di Cerro Colorado den Colony ta den mal estado y den un conferencia di prensa, Ann Westenberger, Witsenburg, sorry, director di Stichting Monumentenfonds a duna di conoce Kiko ta e trabounan ku tin ku hasi pa e restaurashon kompleto di e misa? Stichting Monumentenfonds no ta doño di e edifisio. Nos ta hopi preokupá sí, pero doño ofisial di e Community Church di Cerro Colorado ta Land Aruba mes. E gobièrnu mes, Monumentenbureau a pone e seo di monumento protehá. Ke men bo no mag di basha abou of hasi nada ku ku e edifisio ku ta daña e balor monumental. Ya desde 2012, 2013 ora e fachada patras di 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 e church a kai nos ta hopi preokupá. E temporada ei e community mes a zorg pa restorá, pa pa drecha e parti ei, anto awor aki tog e ta den un estado hopi hopi malo. Otro parti di fachadanan ta bezig pa kai, e konstrukshon mes ta dañá, hopi di e bentananan ya no tei, e dak ta na werki. Anto nos ta hopi preokupá, anto pa añasnan largo nos a papia ku gobièrnu. I ta na 2018 ya kaba ku nos a hasi e promé petishon pa tum'é over. Paso ora Stichting Monumentenfonds ta kumpra òf ta atkirí un monumento, ya nos tin e opshon di aserká otro fondonan, otro manera di haya e finansiamentu pa drecha, despues restorá i por ta te asta repurpose e edifisio, e monumento. I tambe segun direktor di e Stichting Monumentenfonds, e edifisio di e misa protestant den Connolly tin hopi balor pa historia di Aruba i p'esei mes e edifisio ta un monumento protehá. Tambe por tuma nota ku e edifisio no ta un tipo di konstrukshon di Aruba, pero ta bin for di Merka. E ta sigui elaborá. E balor ta hopi halto i no ta pa nada e ta un monumento protehá. Esaki ke men e tin un balor pa Aruba henter. Den e sentido aki ku e tipo di konstrukshon no ta di Aruba, el a bin for di Merka, e ta mará na e desaroyo di refineria, di lago, di ful e historia ei, anto e ta mará na e lugá. Na e community cu ta ta ayanan ora Lago ta ta trahando ayanan. I mean e no ta importante pa Aruba so pero tambe pa tur esun mayoridad di nan a bay biba bek na Merca anto ayanan tambe tin un community cu ta ya pa e hendenan ey e church tambe tin hopi importancia. Esaki ta den man di gobierno ki men ta nan a comprende cu intencion t'ey. Pa draha e over, pero ya tin tur kos hurídiko mará na dje kon nan ta hasi e traspaso, anto nos ta spera ku e por tuma lugá pronto, paso e problema awor aki ta tin dos grupo ta bai misa aya den, nan ta hasi uso di dje i nos i mi ta asumí gobierno tampoko kier pa nan haya nan mes den peliger ku algo ta kai tin sierto. Piedranan ku a kor kuminsá kai. Anto e di dos ta, e ta un monumento ku bo ke keda biba, bo ke hende wak e, hasi uso di dje. Anto e idea ta pa ku e ta keda misa, hende por bai ayanan djadumingu, por kasa, por hasi tur kos, pero pa hasi uso vooral di e parti patras di e patio, e parti na banda ku tin e plasa chikitu, nos por us'e komo un luga pa organisá receptions, destination weddings, anto asina ki e por haya un tiki entrada tambe por cuida e monumento despues di un restauracion pa haci mantencion den futuro. Y pa colmo ya nos tin hende cu a meld su mes cu ta willing pa haci donations tambe pa un restauracion. Y di tres ta cu na Hulanda tin cierto fondonan cu ta Ya, nan tin fondo especialmente pa misanan, iglesianan monumental cu nos por haci uso di dje, pero nos mester di un traspaso. E sindicato SADA a perde su caso den corte riba puntonan cu ta na beneficio di e ambtenaar. Segun presidente di sindicato SADA, Edward Maduro, Na 2018 e personal di aduana na varios ocasion a mustra nan malcontento y a pone trabou abou. Despues a sinta cu gobierno unda cu e por a pone tur punto riba mesa pa asina por traha un plan unda lo por cumpli cune. Sin embargo gobierno anterior no a cumpli cu e ambtenarnan di aduana segun Edward Maduro. 2018 tabatin varios walkout unda cu nos a Demostrá nos malkontento pasobra e minister e tempu ei no ta ta duna atenshon i pa bisa i splika kiko ta e pasa ku e konvenant firmá. Despues una bes ku nos a kuminsá sinta ku e gobièrnu i minister aki nan nan a primintí ku lo bai kumpli kabalmente ku esaki pero kada biaha ta keda sèlèk sèlèk. I despues kasi dos aña di a primintí e duana ámtenar ku lo bai kumpli kabalmente ku e konvenant akinan, e konvenio akinan, nan a dal un birada di shen ochenta grado i no a kumpli. Esei a kondusí ku nos a lanta vários kaso, tabatin manifestashonnan ku a pone di kòrda dia diesun di sèptèmber 2019 a pone duana pla pasobra e manera kon gobièrnu, e minister a trata duana sigur no tabata nada di pa akseptá. E falta respet di nan, te nos a bai korte. I despues korte a bisa ku sindikato mes no tabata ontvankelijk pa bringa e kaso, pero kada ambtenaar ora ku nan haña nan landsbesluit nan lo mester a bai den bezwaar. I kual a sosodé unda ku kasi kasi ful e dienst, un 140 ambtenaar mas o ménos a bai den bezwaar kontra e landsbesluit kinanan, unda ku den eerste aanleg nos no haña rason. Despues nos a toets e hoger beroep, di cual fin di luna pasa nos a haya e uitspraak akinanan, unda cu e no a sali nos fabor y akinan nos tin cu duna di conoce cu en principe Corte ta bisa inderdaad cu e ambtenaar si e no ta acuerdo cu e totstandkoming di e landsbesluit e por Yega korte i korte por toets e lei akinanan i eventualmente trek e in a base di e vertrouwensbeginsel, algemene beginselen van behoorlijk bestuur, i otro argumentonan ku lo por bin dilanti unda bo por bisa ku e totstandkoming di e lei no tabata kuadra. Den prome instante esei ta bon, pero despues e korte sigui overweeg e situashon i den su konsepto e ta haya ku gobièrnu a hasi bon di heroverweeg e konvenant akinanan, pero nos no ta eens esei pasobra ora bo ta sera un kontrakt ku gobièrnu a base di onderhandelingennan anto bo yega na un akuerdo bo no por sin mas For di bo eenzijdig van pone asina ku bo ta kambia e e inhoud di e kontrakt. Presidente di sindikato SADA, Edward Maduro ta lamentá ku korte no a mira e afspraaknan ku tabata tin den e Komishon Sentral di Aduana i na unda ku tabata tin palabrashonnan hasí ku gobièrnu anterior i ku no a kumpli kuné. Tambe Raad van Advies a duna konseho negativo segun presidente di sindikato SADA, Edward Maduro. E ta un afspraak entre un komishon formal ku a wòrdu yamá in het leven dor di un MB. Ke men dus kon nan a kana manera di bisa tur kos a kana supos bon. I despues ta bin ku argumento ku no, ku DWZ a duna advies negativo, Raad van Advies a duna konsehonan negativo. pa bin ku un e esaki ta hilarisch pasobra Raad van Advies ta bisa ku nan no ta eens ku e versnippering di e bra pasobra ya manera boso sa tantu polis i brandweer tin un salarisstructuur los di e bra i esei ta e direkshon unda ku anos a bai i Raad van Advies ta bisa ku no bo no no ta konsehabel pa sigui versnipper den e bra pasobra bo ta bai haya bo ku tres kuatro diferente salarisstructuur. Apesar di e konseho negativo ei ku gobièrnu a bisa ku no, e Raad van Advies su konseho ta ta determinante pa hasi un kambio den e konvenant, den e kontrakt, bo no a tene kuenta ku tur e aspektonan ku Raad van Advies a tene. Dus bo a letterlijk, letterlijk pick and choose kiko bo a usa for di e konseho di Raad van Advies pa por a kuchia e douaneambtenaar, esta e minister anterior. Kimen i nan a pone ku puntonan ku hues a halan, korte a halan den e vònis tambe bisando ku en prinsipio bo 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 sera un konvenant òf sera un akuerdo ku gobièrnu òf ku un minister esei no kina outomátikamente ku e ta bai kana sin un problema pasobra na final di dia ta gobernador tin ku firma anto den otro palabra den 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 liñanan grandi ora bo ta bisa wèl ora den futuro si nos tuma e e e E uitspraak aki nan na kuenta ta komo si fuera bo ta bisando ora ku no tin sentido ora pa negoshá ku gobièrnu. Presidente di sindikato SADA Edward Maduro ta konosé ta duna di konosé ku e problema ta ku e gobièrnu anterior a primintí pa dos aña largu. Asinta ku mediador di gobièrnu DRH a primintí apesar di ta tin un konseho negativo di Raad van Advies, gobièrnu a keda bisa ku e lo bai paga. Sin embargo no a kumpli ku e palabrashon. E ta e problema ta ku bo a primintí pa dos aña largu, bo a sinta ku mediador di gobièrnu, bo a primintí, DRH a primintí apesar ku tabata tin un konseho negativo di Raad na desèmber 2018, bo a keda primintí ku bo ta bai paga. Minister president anterior tambe a primintí ku lo bai paga, ku lo bai kumpli pasobra nan ta bisa ku e ta un konvenant, e tin un gobièrnu tin un kontinuashon. Pero despues nan a bin ku e smoesjesnan bisa ku e situashon finansiero, ku e koki lo bai kosta miyones di florin, ku e ambtenarij ta bai pidi rechttrekking, e ta bai tin un ripple effect kual tur esakinan tabata. Puntonan ku no ta kuadra, pasobra den pasado tabatin otro dienstennan ku ya kaba a a haya un salarisstructuur apart, men dus e no ta algo ku outomaticamente ken ku ta por bin pidi rechttrekking, duana tabata den un reorganisatie, mañan si kualkier dienst bai den un reorganisatie anto ta ban bisa nan haya nan den un posishon similar, otro ambtenaar òf duana no por bai bisa ey nos ke un rechttrekking ku polis, nos ke un rechttrekking ku ku brandweer, nos ke un rechttrekking ku censo por ehempel. So ta keda na kada ken ora ku nan ta den un reorganisatie nan pa nan bou op riba e parti di e reorganisatie nan. Anto yun otro hende no por bin claim i pidi un rechttrekking a base di esei. Dus einan ta kaminda ku nos bisa ku einan ta kaminda ku e minister a faya formalmente pasobra el a mantene e doneronan na liña pa dos aña largo engañando nan ku lo bai kumpli. I no solamente e doneronan, mi por bisa ku te hasta e waarnemend directeur na final di 2018 a sinta ku Derha i a haya fecha ki dia lo e kumpli ku e konvenant. Kendes a keda kumpli, a keda primintí, keda primintí. Si mi no ta erá dos siman promé ku nan a duna nos e baño di awa friu, ainda mi ta kòrda tabata tin un walkout unda ku nos a bai bestuurskantoor unda e minister a bisa e hendenan aifonnan ku Ta bai cumpli, pero dos siman despues a bira 180 grado. Ki men des, e nan ta caminda cu nos, nos ta bisa cu e falta di seriedad y sinceridad ta ta locual a pone cu awe esaki ta un di e puntonan mas cardinal cu a demotiva e trahadornan. Dus, ya, obviamente tin hala mas cu e minister y gobierno anterior a keda laga no solamente doneronan na liña, pero e aparato gubernamental completo. Y ta cuando cu nos ta spera cu nos por pak up cu e gobierno nobo kinan y wak unda tin nos por yega. Oyentenan nos ta bai un break pero keda cu nos ora nos bin back nos tin nos informenan internacional. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta back y laga nos continua cu nos informenan internacional, comenzando cu e prome titula Ex-presidente di Merca Joe Biden ta ser diagnostica cu un forma agresivo di cancer di prostat. Sinemens ex-presidente di Merca Joe Biden a wordo diagnostica cu un tipo di cancer agresivo di prostat, segun um, na confirma. E kanser ta na e punto di Gleason 9, loke ta indiká un forma hopi agresivo. Ya e kanser a kore te na su wesonan. Ya anke e situashon ta serio, e dòkternan a bisa ku e kanser ta reakshonando bon na e tratamentunan hormonal. Biden, ku tin 82 aña, ta na su kas na Delaware na momentonan aki i tin diferente figura públiko, inkluyendo presidente Donald Trump i Kamala Harris, a ekspresá nan deseo pa un rekuperashon rápido i eksitoso. Que la semana pasada el presidente Joe Biden fue examinado por un nuevo hallazgo de un nodo prostático uh, que tras experimentar un aumento de síntomas urinarios el viernes se le diagnosticó con cáncer de próstata caracterizado por una puntuación de Gleason 9. Esto es algo técnico que eh, lo que significa que ya también se había extendido y estaría también presente en sus uh, huesos. Esto es una forma agresiva de la enfermedad, pero dice que es sensible a las hormonas, lo que permite un manejo eficaz. Es algo que es difícil de tratar. La buena noticia es lo que se responde a tratamiento hormonal y que quizá hay una manera de eh, que se ataque a esta forma de cáncer. Según el comunicado, la familia de Joe Biden, quien tiene 82 años de edad, están aún decidiendo qué tipo de tratamiento seguirían. Y obviamente está tomando por sorpresa a Estados Unidos, al mundo, a la cúpula política del país que está reaccionando, tanto demócratas como republicanos, orando para que se mejore el expresidente desde la que fuera su vicepresidenta Kamala Harris, quien dice que él es un luchador y puede eh, recuperarse de esto, hasta el mismo presidente Donald Trump, enemigo político, contrincantes políticos que en muchas ocasiones en los debates lo podemos ver cómo se atacaban, pero que también ahora el mismo Donald Trump está enviando mensajes de solidaridad. I tambe tabatin aksidente fatal ku barko mexikano n'e brug di Brooklyn, unda ku dos hende a muri i por lo ménos 20 a keda heridá ora e barko Cuauhtémoc di Marina di Mexico a dal kontra e brug di Brooklyn na New York, di kual tabata den un gira mundial. Pero na sierto momento el a pèrdè potensia i a bai dal den mal direkshon i dal kontra e struktura di e brug. No a raportá dañonan na e brug. Pero e caso ta bou di investigacion. Bueno, nos encontramos aquí enfrente del Cuauhtémoc. Este es el buque de la Armada Mexicana, el cual impactó uno de los pilares del puente de Brooklyn la noche del sábado, poco después de haber zarpado del puerto 17 aquí en la ciudad de Nueva York, donde se encontraba por los últimos días. El Cuauhtémoc eh, impactó la parte baja del puente de Brooklyn y podemos ver que los mástiles se rompieron después de haber ah, hecho impacto con el puente. El Cuauhtémoc se encontraba, eh, se encontraba en el puerto 17 y se encontraba navegando el sábado por el río mientras eh, navegaba afuera del puerto. Hay marineros que están parados en esos mástiles cuando el barco impacta el pilar. Eh, tenemos entendido que eso es parte de una tradición marinera cuando buques como este están entrando o saliendo de un puerto. Trágicamente, dos de esas personas que se encontraban en los mástiles perdieron su vida. Docenas han sido heridos y por ahora la investigación está en sus etapas preliminarias. Tenemos entendido por eh, oficiales locales aquí del área que una aparente pérdida de potencia pudo haber causado que el buque perdiera el control y impactara el pilar del puente de Brooklyn. I tambe den un otro noticia, 10 preso a hui for di prison na New Orleans. Asina mes, e 10 presonan aki a saca bentaha di ausencia di un tecnico pa kibra e wc for di e muraya y scapa via e buraco dje muraya. Nan a laga un mensahe riba e muraya atras bisando, Masha facil, haha. E hombernan aki ta entre 19 pa 42 aña i nan ta enfrentá kasonan serio manera asesinato, agreshon ku arma di kandela i violensia doméstiko. Segun outoridatnan, probablemente nan a haña yudansa i tres di nan ya a ser gará, dus ainda falta shete mas. Autoridades de Luisiana criticaron duramente lo ocurrido, especialmente después de que la sheriff de la parroquia de Orleans, Susan Hudson, reconociera que es posible que los reclusos hayan recibido ayuda para escapar. El fiscal de distrito de la parroquia de Orleans, Jason Williams, calificó la fuga de los 10 reclusos como, y aquí cito textualmente, un completo fracaso de las responsabilidades más básicas encomendadas a un sheriff o administrador de la cárcel. Durante la noche, la oficina del sheriff de la parroquia de Orleans anunció que tres de los reclusos que escaparon el viernes por la mañana fueron recapturados, incluyendo a Robert Moody, de 21 años, Kenan Dennis, de 24, y Kendall Miles, de 20. La oficina del sheriff informó que Moody fue capturado gracias a una pista y sigue pidiendo al público que proporcione información. Mucha gente en Nueva Orleans y en el estado de Luisiana está preocupada e indignada por la fuga masiva de la cárcel, algo que se hizo evidente anoche durante una conferencia de prensa que se tornó conflictiva. So no one was watching live video all night at the jail. I won't say no one was watching live video, but How did there, nobody see them there are leaving over the jail? 900 cameras. How did nobody see there them are, leaving the jail? There are over 900 cameras I in this know, it's facility. just, how did no one see a massive jailbreak? But it's your job. It's your job to monitor every single person in this facility every day. Do you want to say you're sorry to the people of New Orleans for having this happen? We are underfunded, understaffed, underpaid. So we do our best to hire staff and retain them, but like everyone else, we're short. Y siguiendo cu mas noticianan internacional, UK y EU ta anuncia acuerdonan nobo y ta renoba lasonan cinco aña despues di Brexit. Sena mes, Prome Minister di Reino Uní, Keir Starmer, lo ta anfitrion di un cumbre na London cu lidernan di Union Europeo pa anuncia acuerdonan nobo cu ta renoba lasonan cinco aña despues di Brexit. Negociacionnan cu a wordo traha te cu djadomingo anochi ta enfoca riba asuntonan clave manera acceso na areanan di pesca, un programa pa oportunidad di trabou y estudionan pa hobennan y tambe e participacion di Reino Uní den e financiamento di defensa di EU. Starmer a confirma cu e acuerdo lo ta bon pa trabounan, cuentanan y fronteranan, mientras cu minister di oficina di gabinete Nick Thomas Symonds a enfatisa riba reduccion di burocracia, retrasando exportacion di cuminda manera carni fresco. E acuerdonan lo simbolisa un reset di e relashonnan UK-EU, pero tòg ta enfrentá krítika di Conservative and Reform UK, loke ta sugerí retonan kontinuo apesar dje progreso. I tambe djasabra, Israel a lansa operashonnan nobo ekstenso riba tera i aéreo den nòrt i sur i zùit di Gaza ku e meta pa tuma teritorio i preshoná Hamas. E ofensiva ta sigui e atakenan di Hamas riba zuid di Israel dia shete di òktober 2023 i ta bini despues di un blokeo di ayudo humanitario di djesun siman i intentonan frakasá di paro di fuego. E kampaña a mata mas ku 103 hende durante e anochi, inkluyendo hopi hende muhé i mucha, i a forsa e seramentu di e último hospital funshonal na nort di Gaza, pa motibu di atakenan den serkania. Forsanan di defensa di Israel a bisa ku e operashon tin komo meta pa derotá Hamas i sigurá liberashon di rehennan, miéntras Hamas ta eksigí retiro kompleto di Israel i un trayekto di pas ku kombersashonnan indirekto andando na Qatar. E konflikto intensifiká a oumentá preokupashonnan humanitario, ku Nashonnan Uní ta atvertí ku 2.1 mion hende ta riska hamber meimei di infrastruktura di salud dañá i akseso limitá na yudansa. Awe, 19 di mei 2025, presidente di Israel a deklará ku e lo permití un kantidat chikito di suministro humanitario pa drenta Gaza. Israel keto bai ta rechasá akusashonnan di genosidio komo sin base i ta argumentá ku su operashonnan na Gaza ta defensa propio i lo ta dirigí riba militantenan di Hamas ku a ataká Israel dia shete di òktober. Ayera desenas di miles a subi kaya na Den Haag pa protestá, eksigiendo un postura mas duro di gobièrnu hulandes kontra e guera di Israel na Gaza. Nos ta kontinuá ku mas informenan lokal. Den fin di siman, Aruba a selebrá 20 aña di enkuentro multikultural. Y na e celebracion aki cada pais por a bin mustra nan trahe y cuminda tipico y presenta esaki na Aruba. E celebracion ta pa celebra diversidad cultural unda cu tur ciudadano di otro pais cu ta biba na Aruba ta haña oportunidad pa comparti cu otro e rikesa di nan pais. John Freddy Montoya di Departamento di Cultura ta splica un poco mas di e evento. Nos ta celebrando e bente aña di e Encuentro Multicultural, naturalmente e prome lustro di celebracion di Dia Mundial di Diversidad Cultural pa Dialogo y Desaroyo, na unda tur pais, tur grupo cu ta estableci aki na Aruba ta haya oportunidad pa comparti cu otro e rikesa di nos pais. Diversidad cultural ta boga pa nos genera un dialogo, pa e dialogo aki aporta na un desaroyo. Di e forma aki nos ta aporta na loke ta e desaroyo di nos pais, genera un ambiente di pas, di unidad pa asina aki nos por fortalece e rikesa di nos pais, ta nos multiculturalidad. Nos ta representa un forsa hopi grandi pa asina aki hunto man en man nos por sigui isa nos cultura, isa nos pensamento y isa e nivel di calidad artistico den cualkier forma. Gradiciendo na tur artista, tur cuerpo consular, tur grupo estableci aki na Aruba pa forma parte di e grandioso evento aki. Pabien, beinti aña ta uno masha grandi y di e forma aki esperando Cu lo por yega na hopi aña mas na unda nos por wak e rikesa y mas grupo por sigui brinda nos e oportunidad di comparti nan idioma, nan gastronomia, nan color, nan bandera. Tabata John Freddy Montoya di Departamento di Cultura. Y tambe Minister di Husticia, Arthur Dowers, a haci un bishita no anuncia na Warda di Polis San Nicolas, na unda e chef van dienst, onderinspecteur Lloyd Wever, a duna mandatario un recorrido den e facilidad di KPA na San Nicolas. Minister di Husticia ta amplia riba e bishita. Haci un bishita na Warda di Polis, ta ta promete eigenlijk pa haciele Anteayer a caba pero door di tur e situacion cu a surgi cu web, Elmar etc. Nos a schuif e op. Normalmente asina cu mi ta bishita tur e departamentonan pa mi impresion di e condicionnan di trabou di e e pensamento di e trahadornan y mi tin cu bisa cu berdaderamente tin retonan eynan. Parti di edificio no ta optimal. A papia poco dia ta papia mi di cu mester basha e edificio abou. Mi no a yega na e conclusion ey, so si mi mira kia mi ta kere kia mes ta cay, pero e edificio aki mi ta mira como un edificio mester basha abou. Pero si ta un edificio cu tin retonan grandi y awor aki mester bay mira con ta traha un plan pa den cuadro di e bienestar di nos trahadornan, den e cuadro di salud di nos trahadornan, inverti mas pa nan area di trabou ta bon. Mi a bishita warda di playa, esey ta un diferencia si, pasobra nan. A bai di un edifisio ku a wòrdu di hür for persona i mi tin ku bisa ku enan e ta bon mantené. Bo ta mira tambe ku tin èkstra atenshon pa loke ta e aspektonan di di e atmósfera den e edifisio i mi ta kere ku mester bai traha den mesun forma aki pa e otro edifisionan tambe. Si bo mira por ehèmpel e parti patras di e Warda di Polis na San Nicolas e ta den un kondishon sumamente malu i e ta ègt gewoon hopi tristu pa nos mira ku nos sa e lugarnan ta bai atras di e forma aki i ku nos no tin e kennelijk e forsa pa a por hasi algo sikiera pa mantene nan. Si bo wak edificionan cu tin keda mi ta sigur cu tin polisnan tambe cu tin necesidad di di por ta un lugar di biba anto bo tin edificionan den e condicion ey cu lo por a drecha verhuur na bo hendenan y men no nos nos ta fayando riba e areanan ey. P'esey mi ta keda bisa cu nos tin un un surplus di di decadencia un surplus di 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 problema di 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 debe y eseynan tur ta worde presenta awor akinan y mi ta cada entrevista cu mi haci mi ta recorda pueblo Djesinku aña pasado nos a bini na gobierno nos a topa un situacion identico ora cu a dicidi cu ta bay di un forma agresivo atende cu tur e problemanan aki y percura pa e pais por ora inversion tuma lugar e pais su infrastructura ta prepara pa e deal cu e crecimiento economico di e pais sigui e partido contrincante a cuminsa canta mega debe pero mi ta spera cu bos ta mira e mega falta di atencion cu e pueblo aki a contra riba dje e ultimo shete aña y kico esaki ta nifica pa e gobierno pa e komunidat na su totalidat i mas ku tur kos pa e nan ku tin ku traha den e kondishonnan aki. E ta na Strand Politie nos tin reto, nos tin na na Maritime Politie tin reto, na Santa Cruz Vari Politie reto, men praktikamente tur kaminda tin reto den momento aki i tur kaminda nos lo tin ku bai mira kon nos lo bai ku kunstgrepen perkurá pa e nan nan keda funshonal i despues lo bini na plannan pa remodelá i rekonstruí sierto areanan. Y tambe Minister di Husticia a presenta na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix pa gradici un grupo di Guarnos Costa cu a mustra disponibilidad pa bay Sint Maarten hunto cu un grupo di Marina Real na Savaneta. E meta di e biahe di e ultimo ora aki pa Sint Maarten tabata pa yuda autoridad di nos isla ruman despues cu prisoneronan a rebeldia den e prizon di Point Blanche. Awe nos ta akinan ku un grupo di Warnos Costa ku ta biahando pa Sint Maarten. Manera boso sa e prizon na Sint Maarten a wòrdu sendí na kandela. Esei a trese bastante daño i konsekuensia di esei ta ku nos koleganan di Sint Maarten a hasi un apelashon na diferente parti di Reino pa mira kon ta por sostené pa garantisá e siguridat na Sint Maarten. Nos prizon mes ta, manera boso sa, den un kondishon hopi difísil, p'e nos no por a tuma ningun prizonero di Sint Maarten. Sin embargo, nos a ofresé pa algun guardia di nos bai Sint Maarten. Ta personanan ku ta pará aki nan ta weliswaar awor aki ondergebracht na war nos kosta, pero nan tin eksperensia. Vários di nan ta gevangenisbewaarder tambe. Ke men nan lo bea pa Sint Maarten. Nos a wòrdu informá ku en todo kaso nan lo ta okupá ku duna kuido na un grupo di persona bo por yama witteboorde kriminelen, dus no hendenan peligroso sino mas hendenan ku ta den detenshon pero ya no ta no ta kousa un peliger pa e e komunidat. A kombersá ayera ku kolega di hustisia i riba nan petishon despues ora mi meinta tambe ministerat a akordá pa por tin un sierto sosten pa hendenan ku ta biahando pa Sint Maarten. Sena ta biaha tambe ku e buelo ku a wòrdu organisá dor di e militarnan pasobra ku bo mester sa ta hopi difísil pa bo yega na un buelo pero na ayera tardi mi ta tin komunikashon ku e komandant di kazèrna akinan i el a informá mi ku lo tin un buelo dus ku e militarnan ta biaha ku nos a kòrtsluit esei di biaha a logra ku nos tur por biaha huntu pues esei ta yuda tambe redusí e kostonan en todo kaso i ta hasiel mas efisiente i e tempu pa yega tambe mas mas kòrtiku. Prinsipio awor aki nos a pone nan pa dies dia disponibel i si akaso ku e situashon i nos ta spera tambe ku e situashon normalisá dentro di DNA pasobra bo ta baña ku nan lo mester bai nos a komprendé ku e struktura di e prizon a keda intakto sin embargo mester bai hasi limpi kita kos drecha i nos ta spera ku den dies dia nan ta asina leu si no ta asina ei nos lo mira sea ku nan ta keda un tiki mas largu òf ku ta bin bèk i ku tin otro ku lo bai remplasá i klaro si e ta mas lihé ke esei i ku nos ta spera naturalmente ku nan por keda kla mas lihé i ora nan lo bini bèk mas lihé pero en prinsipio nan ta biahando awor aki pa dies dia pa pa Sostené nos hermana isla Sint Maarten. Tabata minister di Husticia, señor Arthur Dowers. Y llegando na e último parte di nos noticia, nos también pasa algo educativo. Titula A detecta oxígeno de galaxia di mas leu cu llega di ser haña. Sena mes, astrónomonan a haci un descubrimiento sorprendente di oxígeno y elementonan manera Metalnan pisá den e galaksia mas leu ku ta konosí pa nos. E galaksia ta diestres punto kuatro biyon aña di lus leu. E galaksia aki, ku ta grandi i luminoso, yama Hyades GSZ 14 sero. El a wòrdu detektá inisialmente na yanüari binti 24 usando e teleskop espasial James Webb, ku ta opservá e universo den lus infrakòrá, ku ta invisibel pa wowo humano. E opservatorio espasial por wak bèk den tempu na komienso di un era yamá alba kósmiko, ora ku e promé galaksianan lo a nase, pasobra por a opservá lus ku a biaha pa míles di miónes di aña atraves di espasio for di nos planeta Tera. Den noticia positivo, mucha di 14 aña ta desaroyá app ku ta usa AI pa detektá malesa di kurason den 7 sekonde. Na un edat ku mayoria di hóben ta bai skol sekundario, Siddharth Nandiala ya ta formando e futuro di teknologia médiko. E hóben di apenas 14 aña di Dallas a krea un app ku ta funshoná ku AI Circadian AI, kapas pa detektá malesa di kurason den solamente shete sekònde usando solamente e mikrofon di un smartphone. Imaginá bo, Siddharth Nandiala por tin solamente 14 aña, pero su logronan ya ta Lesa manera esnan di un inovador eksperto. E ta wòrdu rekonosí komo e profeshonal di mas yòn na mundu ku ta sertifiká pa AI, ku sertifikadonan di tantu Oracle komo ARM. Circadian AI ta hasi uso di inteligensia artifisial pa analisá grabashonnan di zonido di kurason i duna diagnósisnan kasi instantáneo. Impresionante, no? Y por ultimo, nos ta bay culmina nos programa di awe cu manera semper nos ta haci tur siman, tur djaluna, cu nos seccion di Gota di Paz cu Shanti. Laga nos scucha. Bon bini na Gota di Paz cu Shanti. Cuanto mañan tin? 10.000? Mil? Shen? Nos no sa. En general e ser humano por biba 28.000 dia. Tur organismo tin un fecha final. E bestianan, e matanan, asta e streanan i planetanan, nan no lo t'ei pa semper. Fin di bida, morto, ta parti di e siklo di bida. Nos no por evit'é. Mundialmente tin 15.000 morto pa dia, esei ta un morto pa sekònde. Estudionan psikológiko ta mustra ku e kontemplashon di morto por tin efektonan positivo. Ora nos bira konsiente di nos mortalidat, e por yuda nos transendé e miedo di morto, apresiá bida i aktualisá nos metanan i realisá ku e bida ta un regalo. E asina yamá Land of Happiness, Pais di Felisidat, Bhutan, un pais zùit di Asia, tin e tradishon pa kontemplá morto asta sinku bia pa dia. Esaki ta pa yuda nan promové felisidat i komprondé bida mihó. E por inspirá bo ora bo skucha Memento Mori, Bida ta kòrtiku? Kiko bo ta hasi ku e tempu balioso aki? Bo ta saka tempu pa wak bo sernan kerí? Kuantu tempu bo tin sin hasi lokual realmente bo ta gusta hasi? For di e perspektiva di mortalidat, no ta bale la pena pa rabia pa koe loko. No pèrdè tempu ku enemosidat, revancha i rinkor. Mihó motivá bo mes pa logra bo metanan i bai dilanti. Stòp di prokrastiná i warda. No mester warda aña nobo òf pa bai ku penshun pa hasi kosnan ku ta balioso pa bo. Aktivá bo mes awo i krea un bida di balor. Duna atenshon na kosnan ku ta yena bo. Pa muri na pas, bo mester biba na pas. Nos no por plania fin di bida, pero nos por prepará pa e fin di bida si nos biba bon awe. Biba awe. Tur dia ta konta, tur dia ta bale la pena. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Te otro siman. Wow, super bunita mensahe ku nos por a risibí awe di Shanti. Pasobra nos kuminsá nos siman super positivo i yená ku hopi gratitut. Kere rekordá bo ku hasi bo kos De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I pa un seguro di kas bon protegí i un seguro di outo bon kubrí, ta na New India Assurance bo tin ku buska bo informashonnan. Nan ta kla pa asistí bo. Cuts and Curves habrí te ku dies or awe nochi, ku paketenan pa tur kartera i variashon di mashin i lèsnan den grupo. Masha danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá nos un bes mas mañan djes or di mèrdia aki mes na Kanal 90. Ku Desi trai kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden. I lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.